Aberanteɛ, kɔ face no, kɔ ne office, kɔ face. Maŋtsɛ, sha fɛɛ. Ɛlɛ, ete ma, kɛ maba blɔ. Akwa ti fɛɛ na kɛ. Aberanteɛ lɛ ba, lɛ ba, aberanteɛ lɛ ba. Ɔlɛ, kɛ ka sie ko kura. Lɛ, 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 lɛ. Aba biɛ akɛ mɔ ni yɛ key lɛ. Tsɛ mɔ ni yɛ key lɛ, kɛba, kɛba famɔ. Wɔkɛba, kɛba yɛ ko mɛ, yɛ ni bi wa, abɛ famɔ yɛ. Aje. Lɛ kɛ ena wɔ ni wɔmiitsu nɛkɛ nitsumɔ, wɔmiitsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ kɛha wɔ Hɔmɔwɔ ni baa. Esa ni taflatsɛ wɔmaŋ mli atsi, Ga maŋ mli aka shi fɛfɛo, wɔkɛha falefale feemɔ, no hewɔ ni mina ni wɔtsuɔ nɛkɛ nii. Wɔtee jɛi several times, jeee kpaako wɔbaaya jɛi. Wɔtee jɛi wɔkɛ amɛ yana sanegbaa, mi diɛŋtsɛ invite amɛ kɛba office ni mikɛ amɛ na sanegbaa. Wɔmami ni ji Elizabeth Kwatsoe Sackey, lɛ hu eba kɛ amɛ na sanegbaa. Shi efee tamɔ kɛ wɔmiijie amɛ bianɛ, belɛ esa ni wɔjie amɛ ni wɔha amɛ he ko ni wɔkɛ amɛ ayawo, because wɔnyɛmimɛi nɔ ji amɛ. Ŋmɛnɛ jeee wɔ nɔ wɔjie amɛ, wɔtswa amɛ adafi saŋŋ, ni wɔna akɛ shi amɛfeko amɛhe akɛ shi amɛbaajie amɛ tsɔji lɛ. Ŋmɛnɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔshɛ jɛi, ni wɔjie tsɔji lɛ wɔha. Fɛɛ mɔ ni yɔɔ jɛi ni etsɔ ni eyɛ jɛi ni ebaakɛɛ awo atswa kulɛ adafi lɛ, mibla, jeee anɔkwale ni. Wɔkɛ amɛ wie saŋŋ, no hewɔ ni jɛ mla wie akɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔmami Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey eba ni wɔba, wɔkɛ amɛ bawie saŋŋ, mi diɛŋtsɛ mifa minane kɛtee jɛmɛ. Agbɛnɛ lɛ hu, mikɛ mi team lɛ fɛɛ kɛ mɔ director fɛɛ wɔtee jɛi. Mi director yatsɛ amɛ meeting, mi hu mitsɛ amɛ meeting. Mikɛ amɛ awie saŋŋ, dani nyiɛ kpakpaakpa mi hu mitee jɛmɛ. Mikɛ amɛ yawie akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛjie tsɔji lɛ kɛjɛ gbɛ, because wɔ diɛŋtsɛ wɔle akɛ lɔle gbɛ ni abɔ nyɔmɔ babaoo ni akɛfee. Ni taflatsɛ, taflatsɛ, ni gbɔmɔ adesa baato tsɔji ema jɛi akɛ in the name of ena eko ni etsu nii, wɔ esa ni etsu nii yɛ lɔle gbɛ nɔ. Ni efite lɔle gbɛ, kɛ wɔgbe naa, wɔ nɔŋŋ wɔsɛɛ wɔfɔ akɛ shi afee gbɛ nɛɛ tsɛ ko nɔ, akwɛ gbɛ ni gbɛ efee. Ni ejɛ wɔ diɛŋtsɛ. Wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Kɛ ona ni AMA, aloo amɛna nɔ nitsumɔ ko ni onu shishi, obaatsi obɛŋkɛ ni obi nii ni atsuɔ. Shi kaadamɔ sɛɛ ni owie tamɔ taflatsɛ wɔ ni wɔtsuɔ nii, wɔjwɛŋ gbɛ maŋ he. Wɔjwɛŋ mɔ fɛɛ mɔ, be ni wɔjwɛŋ amɛ, esa ni amɛ hu amɛjwɛŋ maŋ he. Nakai. Minaagbee wiemɔ ni mawie pɛ ji, makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Makpa mɔ fɛɛ mɔ, he fɛɛ he ni oyɔɔ. Taflatsɛ, taflatsɛ, anyɛɛɛ akɛ muji aye afi. Ni esa ni he fɛɛ he ni wɔyɔɔ, be ni mɛi enyɔ, mɛi etɛ yɔɔ, esa ni jɛmɛ atse. AMA, aloo Ashiedu Keteke, wɔtswa wɔfai shi akɛ afi nɛɛ, wɔhaaa ni muji kome po aka maŋ mli. Wɔbaaya, because kɛ wɔmiiye afi lɛ, gbɔi baa. Kɛ gbɔi ba ni wɔmaŋ mli ewo muji ni wɔmiiye afi lɛ, belɛ mɛni mli wɔyɔɔ? Wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Wɔkome too wɔnyɛɔ wɔtsu. Wɔbaakpa maŋtsɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. He fɛɛ he ni oyɔɔ maŋtsɛ yɛ, esa ni oshia hiɛ atse. Ohe ni oyɔɔ maŋtsɛ yɛ, ogbɛjigbɛ hiɛ atse. Kɛha ni afi lɛ ni wɔbaaye lɛ, efee nɔ ko ni efee soronko kwraa. Wɔmiikpa fai. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Wɔfeee enɛ ni wɔkɛ intimidate mɔ ko, aloo wɔkɛ shishi mɔ ko, aloo wɔsumɔɔɔ ni mɔ ko tsu wɔ nii aloo nɔ ko. Amɛ hu amɛjwɛŋ maŋbii ahe fioo. Amɛ hu ni amɛjwɛŋ maŋ ahe. Shika ni afiteɔ kɛloɔ bɔɔla yɛ nɛkɛ Ashiedu Keteke nɛɛ, jeee nɔ ko bibioo. Wɔmiikpa fai. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ hewalɛ wo mli ni wɔmiifee nɛkɛ maji anibii lɛ, ebaaha nyɔmɔ ni abɔ yɛ bɔɔla lumɔ nɛɛ, ebaaba shi.